Hello dol rok, bahai tongbai? Tini khe ang khoro vlog khlai tongo, hwnkhe nai tongdi ang tini tam tamo khlai. Nai a manwi rok se hujaya kho. Manwi hujaya kho. Ang tini diborok hai do wngkha songmani mui bwtwi wngkha rwui, tamo chikamo wngkha. Iko omo tamsuk pok tongkha. Iko gandrwi, phantok, hwnkhe tei wngkha alu mui fry khlai rwi bwtwi khlaimani thok sukwi iko nai di. Pura paisugwi tha. Kwrwi kha hwnkhe horok kai tong ang kwrwi khe miya jami khak tongma bo. Jambi naithok naithok. Nini nokni tini masong muya tubu bolongni phaiwi, hwnkhe aphuru khe tisai manliya. Nahedi muya mansukgo borok muya. Omo khe wathwini borok phwranna hwnwi tongmani do omo. Hwnkhe ang wathwi bai wandal bai kisa sapul chana hwnwi. Hwnkhe omo khe wandal bai kotor kotor. Hwnkhe omo khe wathwi, wathwi hwnkhe kisa patla hai wng tongo. Wandal hwnkhe eko rwcha rwcha. Mono ang banta rwi awan rw chanai. Ikan banta bo kholi tu. Iko ani banta. Banta tubujak. Hwnkhe tei iko moso chikon rwi khlainai ang. Moso chikon de wngkha. Sai se manliya. Ikke moso chikon rwui awandru chanai banta awandru. Hwnkhe iko ani kuwai rok naisidi. Katari rok. Hwnkhe iko mairum tongmani. Nokni mairum tongmani. Hwnkhe ani cheraini bupha chwng khai bazaro thalaio, tam tam tubu phunukgana. Tabuk khe ang face wash phunukgana iko. Modo o phuru o sununi bini ba ta mane ani cheraini bupha. Neem face wash tubudi hinwi samala ni hedi motamo. Aloe vera face wash twi phaio. Hwnkhe aloe vera face wash khe phulya bo. Mo khe ang phulchinai. Mo khe Singibil bazaro paimani. Wngkha kotor sanmani ta, kotor sanmani kotor se kwrwi phu, bai chikon, chikon mani twi phaikha. Hwnkhe ani cheraini bupha chwng bazarni phaikhe phunukgano tam tam tubu. Ang tabuk manwi kisa hugana. O, mo si norjaya kho, o norya hwnwi. Ani manwi rok kisa hunai. Diboro lengsukha ang. Ei, mesi kwlai thangcho. Manwi kisa hugana. O, manwi mo dibor ni ble, ho. Ramproi tongbai kha. Dibor ni manwi ni bagwi ramproi tongbai kha ta ang bo. Ang bo nogo thangmani lengkha tini mairum chokha. Tei muya masong phaio pono ang no khugui tubukha. Hwnkhe nogo khaito mai se phaikha kisa, hwnkhe tokhono mai tamo ok pungya ok pungya hai wngo hwnwi. Nogo phai teha cha phai ju kha tei kisa mui bwtwi thok chukha tini. A bwtwi khlaimani mui bwtwi thogo hwnwi. Kisa chaina rwkha. Tok khe manwi sui tongo ang. Hwnkhe olo manwi rok subai khe hwn bai khe ani cheraini bupha chwng phaikhe phunukgano bazar thangmani tam tamo tubu. Ani phatwi rok kwrwi khe thangma se. Phatwi tuk tubuno sido semiya, ano khe kuwai sama joli jago do. Tei tuk tubuno tubu khai phunukgano ang. Tao khai naisidi miya mui songmani karai bwswk khe khamkha, karai keha rok bo nangkho. Omo to batio kisa tong tongnai ya. Chai mankha bo chai mankha, chaya khai bo chaya. Miya mui songmani khamwi tong rwkha. Hwnkhe ulo bazar ni rok phaikhe phunukgano ang. Karai kuma rok khe phunukliya aswk. Bazar ni tam tubu phunukgano ulo. Hwnkhe choyaui nai tongdi ani vlog no. Tok khai bazar ni phailaibai kha borok, kika yang masa, ui yang masa, hike lachijak tongbai, tamo lachijak bai hwno norok. Ei, phatwi tubukha ani phatwi, ani favorite phatwi. Phatwi tubukha, hike. Watwi tubukha. Kuwai chaganai je diboro kuwai chama se, kuwai mu se kuwang. Hwnkhe iko Appy Fizz. Chwng tinjona. Iko. Mo khai tamo rok singara rok wngkhana. Mo khai tamjani borok ika. Takhum rok songdi. Atwi. Kuwai chagra nai tabuk kuwai. Iko phatwi, phatwi chan mwkhang se toro hwnwi iko yango comment khai salaio. Phatwi mwkhang se toro hwnwi. Gai tao phatwi suya hwnwi kuwai chanai. Uyang tamsa kisa phunukna phatwi bai se phunuk sinai ang. Ike badam chai tongnai borok tabuk. Ang khai kuwai chasinai, hwnkhe kuwai phatwi sugrana. Ta phatwi sugrana, phatwi o kangsano pura chai khibainai ang tini. Ta khe twi kisa sigrana, twi nwngna hwnwi ayang bazaro, bazarni phainairok lengjak baikha hwno, twi kisa sirigrana, ani twi bottle bo debwi tongbaikha debwi. De, twi nwng de. Twi rwkha, twi nwng de. Hai, ang khe kuwai chanani. Kuwai chanai ta khe ang. Je diboni mwsama se. Nogo bo kam pailaiya, mairum rok chokha tam khlaiya, kam pailaiya tini. Hwnkhe kuwai chanai. Kuwai mwswk rwui ko. Kuwai mwswk rwui. Chok si chok. Sada bai ang khai do. Sada bai 32 sapulwi chao. Sada bai 32 sapulwi. Ee, yang o boron twi kwlai tong hwno, chop chop o ma. Yang ni si twi chop chop kwlai tong si. Ee. Mono ta yang si nori ma no si nai ang. Ta khai kuwai. Muchana, muchana. Ta khai kuwai sai nai gra nai. Ikon hiring ko, Bangla phatwi si do. Bangla phatwi ni gunui. Iko chwng twi kom khai rwnai. Wai. Iko chop tang jal bo phunukma chabang. New look. New look chop ni hwnwi tam do tang abo. Kwkhwrang. Wngkorok siping. Siping rok rijak hai wng tongmani hwnwi. O yang khai agini design chop. Agini design chop, mo khai tabuk new design chop. Yang thanda bo tubulaijak. Ang khai kuwai mwsa khai nwngo. Ba. Tini ni bagwi aswkno wngsinai. Next vlog o norok bai malaiyano. Hwnkhe ani channel no like, comment, share tei subscribe khlai baidi. Je subscribe khlai jaga rok. Tini ni bagwi aswkno ani vlog. Yeah.